kadom don mali tum lasinali tum kaduk ko vesame theglong po non malom ke viral pic lama pu thak non bang ke matum tong chine delo matum tong FIR pidone song tum ne matum ne chine delo same non mat bang ke FIR PL lo la pen kelang tum han ne pon bom lo la pen ne pon elo lalo lasi letum ka chali ponang ji dopik ili tum hedi lasi akhe hai tum thek ponong ji tum kar biang long pen ke famous actor lo ke hai Rajiv Kro alang li pu same point lo alang li pu na li tum kaduk ko vesame arjudon ta thek po alang li pu lo penan ili kar bi pena kapre ka khai tum same karju pondo pusipu kupyo posi hala bahini also marphan ke thengare lo ke chokre lo ke chenne kare lo pusi karju pusipu la alang li same chini ne delo ko son ne pusi thak don pusipu a thelang li same ko pulo ke thanun jita la si hala bang so tum arju lo pusipu arleng tum ke son bak chok chelo bangte amina machi pari deng that team up sip karju pusipu je police do law and order do katu kawe do hala tumhan parju je pin do amina matong che pari deng at po theng chok at po franda armut ejima pusi karju alam sitami do pusipu ke theng ke chok amina katu kawe che pari deng at team up pusi karju pusipu selang listami ke thak don ja towar judrang ason se mandet pusipu la selang ligi polam sitami hok ngasi ili tumar leng tum ke ajat sitami di emena che pari deng non ke hakko son ke nagdun delo dona tum hakko ron ke non ke nangdun delo itum che pari deng et unelo non ke the law and order do aposile tum ke non ke achara son sitame menon hinu non chok chenon kangsa etum police atume claim meno hinu non sitame non kelang tum hase chikinang po people of non ke litume town area chot tagal non ke modern de litum lang dam lo pong ta chat sitame non ke aron ateng ben si claim nang kok hakko ke litum pu theng chok sitame thang lawe sitame non ke hakko son kalilo kangsa emi thang ari deng pari deng det hinolo ronga sar do posi kalite ronga sar pening sai nang po kalip lotang te songa tuma phan parjunang po kalip lotang te police aphan si hang nang po lapen ke litum non sitame ko son kopi posil an ki sung ke phonang kok lotang te abisi ke hala ke thenge chok atuma ba video che ended lasi ne likhai ki same pu itum hedi phun ke ra banga charlie ping halang pusipu lasi itum lang nam lo pong te text and texer de phun and take te pam polam sameli tum ka chin julong bom la salam the samela pen and take te phun and take te bear phun polam phun pen senon ke ajara son sitami kemi ke heno klang lablo la seli tum khaya tum ki sung sitami do batai di kupi pen lo ki sung pote main ke sike phone hen lo donatum ekdom arong chitin kok poli tum arleng tum ki la sona jat ison bagote arong chitin kok po video ke en ison bagote arong chitin kok po video ke en ke me long non ka heno long non ili tum ke video ke en hen lo ha ke me long ta video se en po ka heno long ta video lo jata long se tame video lo itum matha the e prang ko piman jima po bang ke le tum matha the det jata long se tame itum phone pen lock la se itum ki sung ki post se tame phone pen lock lo people long te itum ki en thek the pot thek share lo ma social media long upload that Facebook do lo po ma la bang so Facebook lo chat se tame upload that la bang so lam la bang so join ne ben se itum ke dam tang sami ki sung pho bom kang thilang so punon dak di phulong alam ki punon la pen ha long ka prek alam ki punon hala hai ka tuk ka we long as tame itum ke phone pen la hello donar marli tum etum phun ke ansame charlie nangje la pen ke sike lang dam lo pongte la so phun ke an thek the lo ke litum piniar ni Facebook enun po kalili ka lang rom chichini po aru so tum same ki sung phodun atum phodun nan ya kheludun po ha ko pitong ki sung phone mo ke chebang nai ke kar biang long ra nang rap tha puji ngapen ke pinana tum ke asomar chibu ko inekta ha kona nan ne ri somar so long asar mar so long ke kat dun tang ho apiso bangke bang ko chelong tho pula hai sitami ko pipen opong te litum ke phone pen people opong te ba khai to ka prek tum ke Facebook en ke ninkan duk piglo hatum ke chini pami ili alenga tum ke non pini tumi theklong lok lo ojoi ke te mar searching kita kai no kam claim ta pomase Facebook long se achara mate ekdom itum claim lab lo pasilur der lo ekdom da masi paletera der lo da masi aning ha ling la hen lo itum charlie ping na lang po bangeng ke kisungi phoi ke dak pen lo masi non sitami itum lang dam lo pung de bang aphan le theng non video ke en lo ai mi thang khai phan le che theng on video ke en lo ke chok che phan le theng non video ke en lo ke chok phan le theng video ke en chata long sami itum video ke en la hen lo ke chom de bang ke son bang itum video ke en ang nang ji adim do ke en ang ne adim do la pen son pen bang ke kang sai sitami itum kang sai pulo dang te ko pia phan se kang sai pulo kang sai pu ke la ke chok che kilin phan se kang sai pu kumat ma ke chok che abang phan ke nep je phan se kang sai pu non ke litum ke pugel da kang sai bang ke chok che ne chini ne pa me pe no ne chini ne pa me pe no ne kopilo pote pholok lo pang ta arong sitin kok pocket theng ma ke chok ke tur ke sak dam prung la pusona sai se litum ba non e claim wrong mane ala theng me sen lo inut ejai po system se non e man wrong la se litum ma bang charlie pick na helang kang sai po de ko pusona phan se kang sai ma
la sitame litum chini dam na la la pen ke phun ki an ko puson mala ke kai ke sitame ni lipu verji la pen ke litum phun along upload tang lo pong te la dai litum arleng dep si chilang chot ji pu bang ke na litum mathanang ni la da ka pre ka khai dum saminang lang dunji ka pre amuni tum saminang lang dunji la hello la potsi la dak anong gijuno ye matum lo pong te mithanga khai itu mithanga khai si chapat te lo mithanga khai se nong chapa juno lo non si tamilang dam lo pong te mithanga khai phan nong chi yo lo la hello don mali tu masi alam mang non bang ke ne pon lap lo litum thek pon ne bek pulaki approve masi do ko lo social media lo masi jui phun lo FIR jong si kilong lo pong te la ken ne bek po non tami ne blap lo sia da amen ki klang dong ge dengmir pune pine ko mat ne chini unde de lo alang tum se klang lo la pen ka pre ka tuman sami arju pater tok lo hala bang so jo hot ki dun tum han an sami la pen ke alang tum sami chini dun pa me pusai de mu the nang jadun tha pusi jadun lo pu la hello don mali tum ni le ka pre ke ning je da mo elo mu thele tum mi thang khai se pa me sen ang plong te la pukali la pen ke le tum Charlie pono nang ke bang jilangar ni pen to ana son sita me ka chere pon thegi phan la pet khai phan nong me ke wan ji phan le tumun an bor I pono nang la se pinya bang ne li chek pen lan se ning je pon chotpo ke bang jilangar ni le tum to an sami che than chimum pono nang kardom